Halo teman-teman, ya ini hujan pada sore hari ini ya. Semangat terus teman-teman ya, walaupun kita mengais rezekinya di diguyur hujan ya. Semangat ya. Semoga apa yang kita dapatkan pada hari ini bisa menambah keberkahan bagi kita ya. Amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Oke teman-teman ya, jangan lupa di like, di komen dan di subscribe channelnya ya, biar YouTube channel ini semakin terus berkembang. Oke teman-teman semuanya.